koume maramari di nac ói zor kiyá ó báiyain, en óile faiyum né Arkan báiyain, en óile faiyum né Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, ó báiyain, motí de social media mazé hotá hoilé de asé koume beci propaganda goré. Ó báiyain, Mujahid báiyain de lokka dua goró. Mujahid. Arkanor zobinor koumolla, Arkanor zobinor merilla. Mujahid báiyain de, kúnde de. Añára de bare. Ó báiyain. Ó zati ókkol, dua goró. Báiyain mukabelat. Báiyain mukabelat. Kúb falle adde. Arkanor báiyain mujahid, añára to kala fúañti no óilam. Añára halla zinda tákitam. Ó Kúda, tui añáráre kala eddur dure felaili. Sirif añára zinda táibolla aiccí de no to duniyait. Ó Kúda, báiyain mukabelar mazé. Onora beca beci dua goró. Báiyaindor faní horé, hána horé, gorome horbolla moidan, kúb falle adde mukabelar mazé, kuffar dóngco. Ó Kúda, ya Rahmatur Rahim, kuffar jahannam, kuferore jahannamot diye beca beci. Kuferore jahannamot diye. Añárar amiror muhtaram fose, Rohingya Salvation Armyr fose. Kuferore jahannamot diye. Kufere zindigi bol sebot kufere faiye. Lekin añárar báiyaindor torofottí hodún duk faiye, hodún luksani, yián aijjó hóbor no fair. Zati ókkol, báiyain ókkol, añárar báiyain beci mukabelat. Añárar báiyain mukabelat, gúm nai sukut. Ducmon bari, e mikká tin báiyain ducmon. Suror fuain hodún zasé ducmon boinné de híin ó. Yá baade zasé suror fuain hodún zasé, dahaitor fuain hodún zasé, kemotti hodún boinné diya, aró sur, maró sur, ducmon. Híine heran goríbo né, Mog bagiye heran goríbo né. Almuhim añárar báiyainde, ó Allah, báiyainde zuab dedde. Báiyain, Romzan macor mazé dua goró. Añárar báiyain mukabelat. Allah, kiyólla baró gilam boi. E zatilla buli báiyainde foran de bele de merir mazé kúb falloi. Alhamdulillah, zita asé, hóbor endilla fa zar. Óisaiddo zita asé, mukabela fossún nai, óisaiddo zita. Héen goille buzí faro, Allaye héndilla zita raikké. Kuferor mora dekíle onora bánna háiba bálla. Mui tuáñrare ki hoitúm? Kuffar ókkolor mora dekíle bánna háiba, héndilla mara. Añárar báiyainde. Héen mara. Allaye añárar báiyaindore zita raikké, mukabelar mazé asé. Zasé fossún nai. Allar tikka dua goró na báiyain. Ó báiyain, dua goró na. Mujahid báiyaindilla. Nizor maa baf loi dua no goró báiyain. Mujahid báiyaindilla fet furudde, ó báiyain, zobinor kúñça, zobinor kún, zobinor azadi íba. Meherbanir sáte onora dua goró na ká beci beci, ó báiyain. Allaye ai muúntu zita faibolla. Hóbor ek din nili aibó báiyain, tuáñrar muúntu.